apha ngumvangeli Marko Zakubo 15 lamqolo ngama-34 ngalo ilixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi Eloi Eloi lama sabakthani okukuthi ngentetho evakalayo Thixo wami undishiyele mina elilizwi lenkosi ngosakele masibini masikele ukufika kwesinayo hala ngoku nangona phakathi amen
ndiyafuna ukuthi ngithengo ndime apha ndabona umakhulu wami. Ndiyafuna ukutsho mongameli okokuba mongameli nebandla. Thixo wami ndishiyele nina. Usemini maqanda kamente engcwele ethandwa lilizwi likaThixo. Athi umbhali yayilixa lesithandathu ukuyokuma kwilixa lesithoba. uYesu ejinga bashumayeli phezu komnqamlezo. Uthi ndikhoyo tatumaki noKing James kwakukho 12 emini maqanda kanye ngeli xesha ndikhwele ngalo kule ndawo. Uthi nombhali kwenzeka laa nto tatimadliki ekuthiwa yi-eclepsis. Kwadibana ilanga nenyanga kamnyama phezu komhlaba ngoba ilanga nenyanga zizinto ezikadibaniyo, and therefore kwenzeka le nto kwagubungela umnyama. Latsini ilanga lendalo kaThixo kodwa lanika imbeko kwilanga lolungiso. Athi umbhali kwakrasuka ikhuselo lengcwele kwavuleka amangcwaba. Athi umculi wasekhaya ilanga locingo iminyaka yophela ilanga lendalo lanika imbeko ngoba ungena ilanga lolungiso. Athi umculi mongameli kwalaa culo lakho enkungwini ekufeni phuma langa lolungiso kodwa ndingene endleleni ndibona usindiso. Laluqala ukrazuka ikhuselo lengcwele bashumayeli likhe lakrazuka ikhuselo lengcwele phezu kwenkabi ibhathabhala. Uvakala ilizwi lithi lo unyana wabo yintandayo akholisiweyo nguye yiveni omnyama phezu komhlaba. Uthi umbhali wacutheka nenani labantu ebebelapha phantsi komnqamlezo. Athi umculi babuka abazana nam usekho ebubomi bam. Acutheka abantu phantsi komnqamlezo ngoba bazawuphazamisa i-ajenda. Simvile utakumadliki esithi uYesu unikele unina umzalwane wakhe. Nditheke xa ndizicingela ndathi uYesu ebengafuna uba unina uMaria abone the pain aza kuhlangana nayo emveni kokuba emnikele, and therefore ithi incwadi yeBhayibhile wahamba uMaria nonyana onguJohane. AmaGrike namaRoma ayakholelwa kokuba xa kusifa ilungisa okanye xa kubhubha umntu omkhulu okanye abantu ababalulekileyo abanexabiso kwakuba mnyama phezu komhlaba kubekho inyikima ushukuma umhlaba. Athi lo mculi athi uAmos yena bathethayo kwathi ngaloo mini itsho inkosi uYehova ndilitshoyisila ngemini lenza ubumnyama ehlabathini. Ukubulawa konyana
unamandla andinawo onobuthakathaka zelini uthixo wamenza uyesu okokuba aphanduluke ngelizwi elikhulu in the midst of suffering and in the midst of pain uyesu wadanduluka ebhekisa uyise akathi bawo xa ethetha ngoku utshintsha ithongo uthi thixo wam uyambanga uthi thixo wam undishiya nganini bazali bam abakulenda uyesu urhamente akonzakaliswanga mongameli ukushiywa ngabantu apha emnqamlezweni ngoba akanamsebenzi nabantu abamshiya emnqamlezweni kodwa eyona nto imkhathazileyo uyesu ukushiywa nguyise apha phezu komnqamlezo ndifuna sibambeni le nto bazali bam abakulenda suzibhodarisha ukushiywa sukhathala xa ushiywa but uyafuneka uzibambe ukhona uyesu ngoba ukho yena kwiindawo zonke futhi bakho ngamaxesha onke ndiyafuna ukutsho kokuba uyesu utshilo uyesu xa esifuna uba ushiywa nguyesu ngoba uthixo wethu bazalwane akajongani ubona njani sonke yiyo loo nto kuye kwamnyama athi amakhosa kwamnyama emini ngoba uthixo akajongani nesonke athi umbhaleli wethu ufihle ubuso bakho ezonweni zam isikhohlakalo zam kwenzeka loo nto bazali bam abakulendawo wayetshilo uyesu wathi indebe mna endiyiselayo nina andinakusela yiyo loo nto aba bebephantsi komnqamlezi benjukile ngoba bayabona okokuba ikhona into ezakwenzeka ndiyafuna ukutsho kokokuba uyesu uyagowa mongameli uyesu uyaburuka mongameli batsho abantwana basekhaya xa bethetha bathi uyesu ngoba sokushiwa abazali bam siyagowa kodwa ndifuna ukhona uyesu othi ngeli xesha ungowayo asisusindisa kodwa wathi umfutshubholeyo xa kumnyama uthixo umfundisa isithunywa sikhona isithunywa sikathixo ngoku kumnyama bazali bam abakhulu ndalala mbuzo phakathi kwale semoni othi ingaba nyani wayeshiywe na uyesu uyise yeyi ndagowa ngoba ndifuna ukuza nocobo losindiso and therefore ayikho into yokokuba uthixo amshiye uyesu ngoba apha ekufundeni kwethu ibhayibhile asiyiboni indawo ethi uthixo ukhe abe nexesha lokumshiya ndincedwe udavide msalwane kumbeni athi udavide kathethayo ndikhe ndamtsha kodwa ndindala ngoku kodwa ndisandethi mbona uyehova emshiyisa ndincedwe kudavide xa ethetha nomzi athi ujohana yena xa thethayo nanabawo sibani and therefore uthixo akakwazi ukumshiya unyana wakhe ongukrestu ngoba bayintwenye bayimbumba yamanyana but bambani le nto njeba uyesefilisi ngathi uthixo akekho kungenxa yokutyungela kwakhe sisonke utyungelo sisonke phezu kwentaba hermo ashumayeli watsho uyesu wathi akukho namnye oyayo ukubaho engazange and therefore ibhlorho yokubheka kuthixo inqula kuyesu yiyo loo nto senzela inceba ngamazulu athi awubona unyana okokuba kukho isono sigulungele ihlabathi wabuza uthixo uba ngubani nendinokumthuma ngoba unovela umbuzo nangoku kuthiwe ngubani onokuzaveyila apha okokuba athabathele joko wonke umntu ajonge ezantsi but uthixo wasiveza wathi ndikho thuma mna yangathi ndim xa yabuza umama umatyoba ubona nokusinceda kule nto ndithi ndikho thuma mna ngoba umsebenzi kathixo awalindi umsebenzi kathixo ngoba kukho isiqhamo emveni okuvuma ukusebenza kathixo mongameli ndizawukhwelela kule ndawo ngoba andifuni laa ntsindikazi
wethu. Yiloo nto ke ngoku efinisha the absence of uyise uThixo. Kodwa mongameli, ndiyafuna ukuthi ndincedwe nanguPetros othi ke ngoku lo mbhali owathi ngokwakhe izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe emthini ukuze sithi sifile ngokwesono siphilele ulungiseni nemizimbo yakhe esaphiliswa saphiliswa ngemizimbo yakhe. Athi umculo ngetatu siyongana kwelaculo lakho sixolelwa siphiliswa ngesifo sakhe ngoba siyahlanjwa bazalwane ezonweni ngegazi likaYesu. Ngoba yona nto isibeka kule ndawo ligazi likaYesu. Batshila abashumayeli abasuka kule ndawo ngoba into esincedayo ukuphalalelwa ligazi likaYesu. Bazalwane uThujuda andisehla mongameli andisehla uthi lo mbhali kulowo unakulidina amilise phambi kwethone yakhe ingena konakala kuye makubekho usuku kuye makubekho amandla uthi kuye makubekho igunya uThixo omlumkileyo yedwa. And therefore there is no way okokuba uThixo ashiyane nawe, but because of the agenda he had to, because mission if uYesu ebethe engakhange ayibekele indawo yokushiywa ibizabe ayi-accomplishwanga, because ngokusuka mission accomplished suka mission accomplished because kufaneka uvele icebo. If ibingenzekanga lento ngesingekho nathapha, but simply because kwakuphushwa le agenda and therefore silapha. Ndikhe ndamva umculi esithi ndiyakuthi ndakudiva akuphela amandla omzimba ndisiphakamisa izandla ndikwamkele kuye amandla ubona nje mhlawumbi lapha uphelelwe ngamandla mongameli. Kodwa ndiyafuna ukuthi ukuze uqhubeleke yamkela amandla avele enyangweni ngoba indlela yona inde futhi inamadingxingingqi, kodwa eyona nto isincedayo apha endleleni simelezwa ngamazwi athi uThixo uzawuhamba nathi kubugaxagaxa bendlela despite of what is going to happen. Ngokukhe wathi umbhali akukhathaliseki noba kukho ntoni phakathi ko-alpha no-omega, but into ebalulekileyo uqala uThixo ugqibele uThixo. Kwenzeka loo nto nasesiphilweni zethu. Bathi uthi umdzangeli bethetha apha umama usiyo kusasithi bathi begqibile, bathi abantu begqibile, bathi bona nje akazuphaka uthi ngelinye abantu ifinishi yethu kuThixo athi uThixo taka iba sisiphile iba above. Uthi umama usiyo bayikhumsha uthi iba above. Ufuna ukuthi ke lapha namhlanje usile njengesiqhelo sokuba uqhele futhi ebasket, but uphuma nale nto ithi uThixo akamshiyi umuntu wakhe. Imistake yethu mongameli ukufuna into yokuba thina sishiye uThixo ngoba izinto ezisehlelayo kweli lizwe ziyafuna ukusibhala amehlo singakuboni ubukumkani bukaThixo, but uphumani nale nto ethi uThixo akasoze alishiye ilungisa noba imeko ithina uThixo ungqobhoza nelungisa ade ayofika ezintanjeni